Bueno, qué bonito sendero, mira. Sí, mire esos árboles tan grandes. Son unos árboles gigantes, mire. Aquí está chévere porque es el senderito. Mire cómo se ve bonito. Acá por el sendero. Qué chévere. O sea, nos va a caminar por unos 5 minutos. Uy, mira, cuidado. Yo por eso me subí a las rocas. Para llegar al río. Entonces, mire qué lindo. Acá todos estamos. Como estamos debajo de árboles, hace mucho fresco. Pero salgamos de los árboles y verá que es mucho calor. Mira qué bonito.